Pathen hi kisa lou le, tuni hin kasei jeh chun, Thangboi in gari apuidoh in, lang lap ding chun gari hin hung lut ponte, ne, khuti la. Lenpu chu, ding sa pon, Lenpu jong chu ka sa sa. Akino jeh chun, akipui thu ja man sa tapoi. Ama jong hi, hung le, ka dei hi, hung thei tapoi man le. An ba kiho pon tin, tu hin, Palen le, Palen le, Chonmula loipa in asah hon ahi. Ahoilou mong mong be hon lou. Chuche hi chuang ja thei mang. Kana kigel uva chu munga lemchanga akibol theina le. Pon ho, mun ho jong, pon pia, sil pia, kumoi ho chu pang chu pon sil pia. Ahi ding ti ho chu kana plan dan u ahi. Ahin, ama len sa kigon phat hin. Ima ma jong gon da pau te. Hin, pau tin ta chu. Pau ne. So, amin nai bo. Nangni la la hi. Insong khat kini ahi ta jeh in. Nangni chu, pa la sa la chu kan bo kan nai bo. Athupi. Kipa umin, tunia in lut thei a, damsel cheh a mi hijat, insung nu le pa te, ipa lien teu, ipa neo teu ahin, insa teu ahin, ibon uvin Pathen lungsetna loupi tah mai ichang un athupi in akidang in, amasapen in i Pakai u, i Pathen u min chu vahchoi in um hen lang. Kei bazar kai a kahung mo la hi suh ahi. Kei bonchauvin eikithopi un lang. Ibonchauvin lunglut tah in, lungkhat tikhat tah in, tahsanna nei cheh in, tahsanna nanei pou le, hilai mol hi kitol mang in ti jong leu chu, kitol mang jeng thei ahi, ati ahin, tahsanna inei le, hiche in hi phattheina hung hithei intin, chule, Pakai vangboh hung chang intin, asa ho, asate dingun jong, kikhoukhahna, khantouna, pilhinna thei, chule vangphatna thei hung hintin, chule achengte ho dia jong, lhamong tah le bitkei a achen theina hung hi lang, chule, hilai a, insate ho, ijakai jong hi, amaho khutsoh a kona, hitobang in eisah uva, eipanpi ho jouse jong, amaho lungsetna jal a, Pathen phatthei aboh a, hitobang thil ijakai hi, ana kitungdoh a, ana kigonggol ahi, ti ho hi, Pathen koma, kipa thu sei komin, taona ga nei utin na. Taona nei jeng e. Hallelujah, hingjing ka Pathen, vana um Pakai. Nalungsetna loupi tah mai kachang un tuni hin ven. Nangman, phatthei neibohna jal un, keihon kalungthim uva, kagonggol uva, hitobang in khat sah ding kangaito uva, kagonggol ho sanga phajo in, chule kakinepna sanga phajon, chule kasah lai un jong, hahsatna boina ijat um jongle, damsel cheh a Pakai asate ahin, chule Pakai u le nao eikithopi ho jouse ahin, Kabonchauva damsel cheh a bitkei a, hitobang in lut thei a nangman neikoi jal un, avel in namin loupi kahin vahchoi in ahi. Hitobang in a hi Pakai, ahung cheng jousen jong Pakai, o, kipana le thanopna le amaho kitoudelna le khantouna mat theina diu jong nangman phatthei hin boh ding jong nakoma kataovin ahi. Pakai, kasah lai uva jong Pakai, nangman damna neipeh a bitna neipeh bangin kachen uva, kahung khosa uva, chule ahung cheng ding ho le hilai ahung khosa ding ho jouse jong navangsah a phatthei channa dingin, Pakai nangma nalhagao thengin hin malsom lang phatthei hin boh ding jong nakoma kataovin ahi. Pakai nangman Abraham in jong Pakai, o, imacha amu masang, ahet masang, chule ageldoh masangin nangman phattheina naboh in, chule nana vangsah in, o, gam loupi tah mai, vannoi leiset a gam nom pen khat, neocha hihenlang mihem mi musit hijongle, nangman loupi tah mai nasoh a, gam loupi tah mai, apu apa khang, chule Pakai atu acha khang geiya alo thei ding u le, Pakai agam u hi dinga phatthei naboh bangin, tun jong hiche lai insung hi nangman hin vangsah in lang phatthei hin boh in lang, o, aneite dia jong, atu acha khanga, chule a inkote dia jong, chule aphung agui dinga jong, kabonchauva dinga jong Pakai, phatchomna hung hi theina dingin, nangman phatthei hin boh ding jong nakoma kahung taovin ahi. Nakoma kahung taovin ahi. O Pakai hatchungnung ka Pathen u, themlou pum, hatlou pum, lhasam puma nakoma kahung tao hijongle, nangman phatthei naboh chun kamcheng khat a neingailut nau, phatthei neiboh chun Pakai loupi tah mai hung soh thei hijeh chun, nathilbol theina le, o, nalungsetna le nangaicha in avel in nakoma kahung taovin ahi. Ahung khom ho jouse, ka u ka nao, ka pa, ka nu, ka pa ho jouse, Pa, nangma lungsetna jal a, hitobang naphatthei kachan jal uva, namin theng loupi tah mai kahung vahchoi thei nau le, nangma kahetdoh nau le, nangma kavahchoi nom nau hung hi theina ding jong, nangman phatthei hin boh in, avel vel in nakoma kahung taovin ahi. Pakai, thum theilou pum, tao theilou puma, nalungsetna loupi tah mai ngaicha kataonau hi, keima setna velouvin Pakai, nami lungsetna kidang tah jal a phatthei bohpeh dingin, min jouse lah a chungnung pen ka Pakai Jesu, namin thenga kahung tao ahi. Hilai mun hi, kapa le, hilai mun hi nangma min a thil soh tan, kakipah uvin ama jal a min loupi kathangvah in ahi. Pakai tuhin, hilai kipa vetsahna a, chatui chan, phatthei bohna sa, kan lom diu hin chu katona diu a. Tahsa lam le lhagao lam hijongle kituna kichamna, phatthei bohna le vangna, ahung um theina dingin nangman chu kachadon ding te ho nangman atha phatthei bohpeh diuvin, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. 22 hi ana. Ni jo. 22 chu. 22 chu, 20 le. Singara. Gaja, singara. Aum te ni chu hung han de na ro. Na, wa a kisim na ko khat a ti a. Ano ya? Ang ken hian kan lei ti.